Nos tur ta kòrda un par di luna pasá ora ku gasolin tur e asosiashon di gasolinnan a bisa djaluna awo nos yun no ta tuma karchi mas, nos tur ta bai cash. Nan a resolvé. No ta tur hende ta ta sa kiko a pasa. E realidat ta ku gobièrnu bai negoshá ku e pump stationnan. Hinka e prijs di banco aki den e prijs ke men pueblo ta pagando e gasto di e transferencianan aki den nos gasolin. Ke men gobierno ta na altura caba di koki, no ta tur hende ta sa y cu nan razon e pump stationnan tambe pasobra nan ganashi ta masha poco. Ke men pa nan 2 of 3%, 4% cierto camindanan ta injustifiable. Di biaha esey mi ta bisa gobierno wak pa boso atende tambe cu tur e supermercadonan cu nos canasta basico tambe. Pasobra nos tin un problema. Of, kiko comercio ta bay haci? Comercio tin bay reuni hoki hunto pa dicidi kiko nos ta bay haci. Nos ta bay lanta tur poco 2%, anto si bo paga cash, mi ta duna bo 2% desconto. Of, nos ta laga e prijs manera e ta, y si bo ke bin paga cu un debit card, mi ta bay cobra bo un fee, mi ta cobra bo 2%, depende cada comerciante ki kiko e tin cu banco, ki su fee ta, e ta bay cobra bo esey. Imagina bo na unda nos ta bay. Kiko esey ta bay pasa? Hopi hende ta bay get rid di machine aki. Nos ta bay na un comunidad cashback. Cash is king, manera mi amigo ta bisa mi. Ke men, ora nos bay back na cash, ta loke nos a bringa tur e tempo cu nos ta contra pa tin mas control. Bayendo cash asina aki back, y ami mes a wak den weekend hopi lugar, sona cu si e cay riba dje, cuminsa kita e machine di POS nan aki, pasobra nan ke cash. Nan no ke bay paga e verschil ki mas. Mi ta sigur cu na tempo awoki mi amiga tendiendo e koki ya tira su laptop abou, so tur loke nan a bringa pa tempo awoki nos bay back cash, free for all atrobe nos ta bay. Pero tin leynan internacional cu awor a pasa specificamente pa controla, pa controla no, sorry, pa yuda e pueblo. Na Merca habia un Durbin Amendment cu ta bisa: "The Durbin Amendment reduced transaction fee to 21 cent plus 0.05% di transaction." Ke men nan, gobierno si a bringa a proteha e pueblo di Merca pa e debit card no ta mes hopi fee cu e credit card. Anto pa kiko, den un ley ta bisa: "Allow retailers to refuse the use of credit card for small purchases and offer incentive for using cash of another type card." Ke men pa bo usa debit card, pasobra fee ta mas abou. Ke men nan a proteha e pueblo cu esaki. Ke men e ironia di bida di esaki ta cu awo cu bo ta bay coy un carchi di Aruba, o Master Debit, si bo riba e pais aki, nos ta bay cobra un suma halto, pero si bo bay online, anto pasa e transaccion aki di Merca si, nan no ta wordo cobra. So nan si a proteha nan pueblo y na Aruba nos no a proteha nos pueblo. Ke men nos tin cu bay atende cu koki. Nos tin suficiente politico, nos ta den campaña, ta bon pa nos bay puntra tur e partido politico aki con nan ta bay resolve e problema aki di berdad pa e pueblo di berdad. Pasobra nos pueblo, mi ta kere, ta suficiente inteligente di sa cu si comerciantenan tin e gasto aki. Anto laga mi bisa un cos atrobe. Nos tin un BBO, ah no, laga mi specifica bon kiko ta e 2% aki. Nan a protege na Merca. Ora bo papia di 2%, pasobra nos no ta cap e bedrag. Ora bo 2% aki ta djis pa bay check si Eduardo tin 500 florin aki riba su cuenta. Ke men riba 500 florin, ora el a come na un restaurant, ba bay check, ba kita un placa. Imagina bo cu bo tin un otro guy di un cuenta na doet. Ok? El a cumpra 8 mil florin. E tin cu paga un debe di 8 mil florin. 8 mil florin, mensen, 2%, pa e bay check riba su cuenta, si tin 8 mil florin, e ta cobra doet 160 florin. Djis pa bay wak si tin placa riba su cuenta. Si un guy tin cu paga 10 mil florin, si camina doet, 200 florin nos ta cobra doet, djis pa bay wak si tin placa riba su cuenta. Ken lo ke bay traha cash? Ken ke bay traha cu cash asina? Comerciante no lo ke bay traha cu cash. Ke men nos tin cu of subi e prijs, of bay cobra pa e cash, pasobra un porcentahe di un bedrag ta algo absurdo. Of nos tin cu cap, bo ta cobra 2%, pero ora bo yega na 5 florin, ba cap e transaction. Paso pa check e guy chikito, si e tin 10 florin of 20 florin, y pa check pa un otro guy si e tin 1000 florin, ta e mesun e mesmo transactie pa bay banco check. Bueno, bin bisa mi di un hende bo ta kita 100, 200, 300 euro, paso nos ta trahando cu un porcentahe. Ke men, mi ta kere gobierno mester atende cu esaki.